Juga tuh yang main layangan. Tapi bocah mulu yang main. Itu layangannya belum beli ini. Pati! Pati! Beliin Om Tia layangan dong. Di mana? Di Mama Dea. Berapa? 5.000 aja ya. Ntar kembaliannya buat Pati. Ya. Ya, udah beliin cepetan ya. Bang Iji, Nasya. Ada nak beli layangan yuk. Balik. Balik. Beli apa, Tong? Layangan. Ya, layangannya habis, Tong. Ya. Layangannya habis. Jajanin aja yuk. Yuk. Tasya mau nggak? Mau, mau. Lama amat ini bocah beli layangan aja ya. Oke. Baru sore deh ini. Mana lagi dah? Hei. Mau kemana? Gue malam minggu lihat apa gue keren begini. Iya, keren banget. Cuci motor gue Iya, juga. bener. Ngapa emang apa? Lu ini Pati. Hati. Iya. Gue lihat mau tadi di sono noh bocah lagi bocah ah lagi pada makan apaan tau? Makan. Iya. Gue suruh beli layangan dia. Beli layangan. Iya. Ya, lu bocah lu suruh. Aling jajanin tuh duit. Anterin gue kesana yuk. Lu gue jemput nih ya. Hah? Perempuan gue udah nungguin. Buset ya, sama perempuan getah banget dia nih nganterin gue aja lu. Mana bocah aja urusin bocah, baik duit tuh jajanin. Ah, bocah. Emang gue tungguin dari tadi, juga nggak mau ngomongin gue nih. Tengok, bocahnya malam minggu. Ya, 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 yuk. Buset, deh. Nah, kenapa mana? Baru aja pulang. Pulang. Ya bisa tidur main mulu tadi. Udah gue suruh beli layangan dia tadi. Layangan. Iya. Lu lagi bocah suruh beli layangan. Kemudian ini layangannya nih yang gue suruh beli nih. Lu ambil ya? Lu. Wah, gua mau suruh beli. Baru beli dari mana emang layangan gua kali ini mah? Mana ada baru tuh udah kayak gini tuh. Tuh udah robek tuh. Tuh, tuh. Robek, ini aku lihat. Kagak gua pisan Ki. Habisnya. Bangunin gua jalan dah. Ya lu aja bangun lu. Lah gua pengen layangan juga. Ini busnya banyak banget noh. Iya, gua juga pengen main layangan. Ya salah lu mah, salah lu. Ini gua bangunin nih apa nih? Lah main kan agak lega ngapain ke sini sih main? Ya namanya orang main layangan mana? Aduh, nggak naik gara-gara lu nih. Jadi gua manggil anak nih ya, Ya, kalau udah ya. amat sana bangunin. Ya. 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 Pati. Layangan om mana? Udah habis, Om. Habis. Terus uangnya mana? Udah aku jajan. Dijajanin. Jadi nggak jadi beli layangan? Nggak ada. Nggak ada layangannya. Emang di Mama Dea nggak ada? Terus jadi kamu jajanin uangnya? Aduh, itu duit om buat beli layangan, dijajanin. Aduh, engki dah, anak dah. Ah, gua minta sama engki aja nih ganti ruginya nih ya. Biar gua minta sama engki nih. Ya, kamu nonton lagi TV lagi dah. Ya. Nah, enak. Nonton TV lagi. Naik ini ya. Bocah lu itu tadi. Apa betul gua? Gua suruh beli layangan. Oh, tadi kan lu bangunin. Iya, gua minta ganti rugi ah. Gua dirugi. Iya kan gua suruh beli layangan tuh bocah, gua kasih duit. Lah, bocahnya udah dijajanin, layangannya berapa duit kasihnya? Gocap. Gocap. Iya. Sudah, sudah, sudah. Gua. Elah. Aja lagi bocah dah. Nah, gitu, ini baru. Udah ya. Udah, Makasih nih ya. Doa. Bilang bocah lu kalau suruh beli apa-apaan langsung beliin. Ini namanya bocah, lu lagi nyuruh bocah. Aduh, dapat gocap. Ki. Nah aja lu. Nih. Ini dah. Tadi disuruh beli layangan sama om dia berapa duit? 10. 10. Bener. Astagfirullahaladzim, gua tipu lagi mesti lu kasih 20.000. Lain kali kalau disuruh beli layangan yang dijajanin itu duit orang. Ya. Sialan gua ditipu lagi. Lihat ya.